Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari asangho atum long walk kedam ni phokep ara isi kepleng. Ajak dingklui akachesong, do or die pu athepi NC, long walk to justice akachesong ington tipin. Pini an Borjan MAC angkang Priang adong pen Kathelangso lapen Khatkhati an pale damji pu akeng pen long walk damlo. Sonsi Borjan arat Kathelangso, Sot Recho, Kuligaon, Khatkhati arat atum Angtong Ingti Kathar, Lamjai Sarpo aphan ning chethe parpik ajok aning kangsam pen man kedo Karbi apoho pen archodunsi aning pathedun rinti. APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari asangho atum akeng pen kedam pini an ni phokep ra isi an plengtanglo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen non an thang ase angtong ta chipidundelang. Karbi Anglong Autonomous Council voter list along keche asomen ingthathe tik ke kachesong ke ingtonponpe lapen chunche tik ke chesong bomji pusi Angtong Ingti Kathar pen pherangke athengno ningjepon. Bokajan pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Walk to justice mate keche kebi amen ingthathe tik keng pen kedam labangso kachesong pini an ke dak Longpujan mate Kachelangso la kengri an ke ni phokep ra isi an lo pini ke 51 days lo. Kove nelitum kesang ke dak Borjan homosti arlo lo, Priang adong arong chesang lo, si non vang bomlo, non dak Kachelangso an lo. Si nelitum pini garland dam ke Khatkhati an si pale pulo, si non nelitum pu laso tovar pen highway pen si o si pu arlo tovar si dampo. Lasi la-an angbong dak Kachelangso, Longpujan arat tame nangchetongdun, ning nangpathedun thek apot alangtum tame choro lo. Lapen nelitum non ephrang kedamji an sitame ok apran keme phunji aphan alanglitum sitame KJP nangpidun bom bom si ningjeponlo. Lapen kachari anghoi along kang nelitum aphan sitame isivet alamthe si pini lethot ta pucholipo. Labangso kemang ha 2016 aningkan pen akachesong non an ke ningkan nerkep lo pini arni an tame rat akemang rat akar-i kapaplengji aphan abangke aning aprok kamatha. Aning aprok kamathaji kali si kachesong atum aphan kepler rat aning keduk along puthot ingti ketai thu asonsi theklonglo. Kachesong atum thi thi non, reng reng non seta nelitum ke laso akemang aphuthak ke klem pachunchit si ningje laso jorong har ke hai sitame. Lasi laso alamthe pini arni anta chelarle lang. Lasi itum prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rat aphan kachinghon kachelana angthek jongsi chepaklangji pulotangte labangso aphuthak keklemji aphan abangke angring abangke chepaklang serak nangpo. Kali pulotangte angthek ke lake klang klanglo seta klang peme khangjang po thirthippo. Rat aphan ke aning apok masi avelo pu abang lake klangdakpo. Jongsi labangso aphuthak laso akemang keklemji aphan non anta angring si klangkelang pulotangte. Lasi thi te thi reng te reng pu lapu-an aseme dengsi lapu nang kengkan nangchejorlo apot. Laso akemang kepleng vek nangpo, rat aning arong vek nangpo, rat atum laso akemang plenglo pu ke theklong vek nangpo. Lahelo, itum ahin pen kethanji abang, si so kachesong lake dambom pu lake. Lahelo. Pini abang la Borjan angkang abang pachethang detpo lapusi ke kemanglo dei. Oi, pini ke dak neli ahoi abang chini-e seta dak Longpujan pen pu Khatkhati an kalilo ke dei. Borjan kalilo ke dei. Oh, pulotangte Borjan, Borjan. Borjan lang ma. Pulotangte Borjan abang ke kapejutdam asonsi vanpo. Nelitum pusi panipo. Lasi, laso aphi abang ke pu highway abang pu ke pu Hanjanglangso, pu ke ha, Silomijan, Chokihola pusi dambompo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.